Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel, ndipo mu nkhani zathu za msiku lalero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yoyamba msiku lalero ndi yakuti mtsogoleri wa chipani cha UTM, amene ndi Adaliso Kabambe, alankhula kunena kuti ulamuliro wawo suzakhala ndi alangizi a president, amene pachizungu timawadziwa ndi dzina loti advisor, ndipo azagwiritsa ntchito nduna zawo ngati alangizi. Ndipo iwo adafotokoza kuti nduna zizakhalapo zokwana 18. Ndipo Akabambe afotokoza kuti tsankho likuzatha mu ulamuliro wawo ndipo ntchito zidzaperekedwa kwa oyenera. Atinso chuma cha boma chidzasamalidwa ndipo azakhazikitsa pre-inspection audit ndi cholinga chofuna kuthetsa katangale. Ndipo iwo adawonjezera kuti immunity ya mtsogoleri atinso azayichosa, kuti mtsogoleri azizamangidwa akalakwa. Akabambe atinso azasankha mkulu wa ACB ndi Auditor General wamphamvu kuti katangale azathe mdziko lino la Malawi. Ndipo tili pa nkhani ya chipani cha UTM chomwecho, manifesto a UTM tsopano akhazikitsidwa. Mwazina, UTM yalonjeza kusintha komanso kukonzanso chuma cha dziko lino. Ndipo UTM yalonjezanso kuzalemba anthu 5 million ntchito mdziko lino la Malawi. Ndipo mtsogoleri wa chipani cha UTM, Adaliso Kabambe, ati Amalawi 65 mwa Amalawi 100 aliwonse amakumana ndi njala chaka chilichonse, ndipo Amalawi ambiri analephera kukula mwathanzi chifukwa chosowekera chakudya. Akabambe ati Amalawi 91 mwa Amalawi 100 aliwonse sali pa ntchito ndipo ali pa ulova. Iwo atinso Amalawi 90 mwa Amalawi aliwonse alibe madzi aukhondo. Akabambe apitirira kutchula mavuto enanso ambiri omwe Amalawi akukumana nawo. Iwo afunsa kuti anthu omwe anapasidwa zaka 5 kuti akonze dziko lino ndipo alephera, afuniranji zaka zina? Akabambe ati dziko la Malawi lawonongeka chifukwa cha usogoleri wolephera. Malingana ndi Akabambe, dziko la Malawi lachoka pa ngongole zokwana 4 trillion, imene ni ngongole yomwe inalipo kuchokera mchaka cha 2020, kufika pa 18 trillion kuchokera mu nthawi imene usogoleri wa Tonse Alliance udalowa kufikira pano pamene akumaliza zaka zawo 5 mosogozedwa ndi chipani cha MCP. Komanso kuti izi ndi zomwe akutiuza, koma zoona zake zitha kukhala kuti ngongoleyi ndi yayikulu kuposa apa. Uku kudali kulankhula kwa Akabambe kumene amafotokoza kunena kuti usogoleri wa MCP ukumalengezesa kuti boma lili ndi ngongole yokwana 18 trillion, koma iwo pofotokoza, Akabambe akuti izi zitakukhala kuti ndi zimene chipani cha MCP zakwanisa kufotokoza, koma zona zake zenizeni zitha kukhala zoposera pa ngongole ya 18 trillion Malawi kwacha. Akabambe ati zinthu zambiri mdziko muno zasokonekera, ndipo kukwera kwa mitengo ya zinthu ndi katundu pa msika ndi zina mwa zizindikiro kuti boma lilipo pano lalephera. Ndipo mmawu ake adati ndi momwe fetereza wayendera mtengo wake mu ulamuliro uwu, MCP ikapitiriza kulamulira pa 16 September pano, Amalawi ayembekeze kuti mtengo wa fetereza uzayandikira ku 1 miliyoni. Ndipo mawu awo, Akabambe ati Amalawi akungoyenera kusintha ulamuliro. Akabambe akambanso zakusowa kwa ndalama yakunja, kunena kuti izinso ndi zina mwa zizindikiro kuti boma lilipo pano lalephera. Malingana ndi Akabambe, Amalawi akupitirira kukumana ndi vuto lakusowa kwa mafuta chifukwa cha vuto lakusowa kwa ndalama yakunja. Pomwe patsala masiku 30 kuti Amalawi akaponye voti, Akabambe ati anthu akavotere UTM, ponena kuti ndi chipani chokhacho chomwe chili ndi kuthekera kusintha chuma cha dziko lino la Malawi. Ndipo nkhani yathu yachiwiri mtsiku lalero ndi yakuti mtsogoleri wa chipani cha UDF, Atupele Muluzi, ati pano ndi nthawi ya chinyamata kuti alamulire dziko lino. Amuluzi ati iwo ali ndi zaka 47, kotero sangakanike kulamulira anthu. Iwo ati anapanga chisankho choyimanso ngati mtsogoleri pofuna kumenyera ufulu wa anthu. Popitiriza kuyankhula pa msika wa Mbera pamene amacheza ndi anthu m'boma la Balaka, Amuluzi ati alibe udani ndi chipani chilichonse, kotero khumbo lawo ndi kubweretsa chitukuko mdziko muno. Ndipo nkhani yathu yosalira mtsiku la lero ndi yakuti zipani za DPP komanso UTM zati zagwirizana kuti zigwire ntchito limodzi poteteza voti yomwe Amalawi akaponye pa 16 September pano. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chapakati a Alfred Gangata komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM a Helen Chabunya ati iwonso agwira ntchito limodzi kuteteza kuti zipani zisalandire chipongwe kapena chiwembu china chilichonse. Agangata ati akudziwa kuti anthu ambiri amaganiza kuti zipani ziwirizi zikulowa mu mgwirizano. Ndipo iwo mawu ake adati, ndikudziwa kuti anthu amaganiza kuti zipanizi zikulowa mu alliance yeniyeni ya pa 16 September chifukwa Amalawi akufuna izi zitachitika. Amalawi atopa ndi ulamuliro ulipo panowu ndipo akufunisisa titachita mgwirizano, koma zimenezo ndizokambirana atsogoleri athu ndipo zitatheka azatiuza, ndipo iwo adatero Agangata. Ndipo nkhani yathu yotsatira mtsiku la lero ndi akuti mtsogoleri wa chipani cha People's Progressive Movement PPM a Mark Kasonga Phiri ati iwo abwera poyera pofuna kulengeza kuti chipani cha PPM chalowa mu mgwirizano ndi chipani cha UTM pokonzekera chisankho cha pa 16 September lino. Iwo ati izi zikutsatira chisankho cha PPM kuti asayime nawo pa udindo wa mtsogoleri wa dziko. Ndipo aphiri awonjezeranso kuti agwirizana ndi chipani cha UTM popeza ndi chokhacho chili ndi mtsogoleri wabwino Adaliso Kabambe yemwe angathane ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Ndipo nkhani yathu yotsiriza mtsiku la lero ndi yakuti wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr Michael Usi walangiza anthu omwe akupikisana nawo pa chisankho cha chaka chino kuti akonzekere kudzamva mawu oti awina kapena alephera ndi kuvomereza kupitirira ndi moyo wawo. Polankhula ku Nkolokoti mu mzinda wa Blantyre atamaliza kukhala nawo pamwambo otsekulira tchalichi cha Finish Line Ministries of Malawi, Dr Usi anatinso nkoyenera kumachitika kampeni yopewa kuwonongerana mbiri komanso kupewa mchitidwe wadziwawa. Ndipo mawu ake adati, ife andale ntchito yathu sikuchita utambwale koma kuyankha mafunso a anthu omwe tikuwayang'anira, ndipo iwo adatero Dr Usi. Mkulu wa mpingo wa Finish Line Ministries kuno ku Africa Bishop Yohane Lovemore Kapesi walimbikitsa bata komanso umodzi mu nthawi ino yokopa anthu kuti chisankho chikubwerachi chiyende bwino ponena kuti ziwawa nzosavomerezeka. Ndipo mawu ake yemwe anali phungu wa deralo a John Bande wapempha boma ndi mabungwe kuti agawe chakudya kwa anthu mderalo ponena kuti njala yafika posausa kwambiri. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa nkhani zathu zomwe tinakukonzerani mtsiku la lero pano pa Sam Mavita YouTube channel. Ndipo ngati mwayikonda video, chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa mavidiyo omwe tikhale tikukonzerani.